Ɛ ɣä kɔn a ruac ɣän bä ka jɛn introduce ɛn in bɛ kɛ ɣä. Kä go̱o̱ri jɛ ɣöö bi ben ruac. It's okay. Ɣöö di ben ruac. Cɛ jiäk ɣän nhɔakä jɛ. Ɣän ba bi jiöni yɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö congratulation kɛ ɣöö ɣän cä ben kä live video kɛ 3 weeks kiɛ 4 weeks ago. Cä jiök riɛk mɛ ci tuɔɔk kä kɔn. Go̱rɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luäk. Kä luäk in banɛ luäk ni kɛ, banɛ kɛ luäk kɛ mi cam kɛ. But ɛn in cam kɛ kɛn, mi wanɛ wä ja̱a̱ni yɔw cikɛ bi ro̱ŋ. Kɛ yio̱w ga̱a̱c cikɛ ro̱ŋ ga̱a̱rä ni kɔn nɛy ti kɔn in jɛ kɔn yio̱w. We are suffering. We are trying our best. Ɣän mëë cä my mind ca use. Ca guic ɛ ɣöö ŋu dee gɔaa. Cä ben kɛ idea ɔ ɣöö kɔn. Kɛ ɣöö kɔn tämɛ ja̱ŋ cɛ kɔn joc. Cɛ dho̱r kɔn cɛ kɛ tɔ̱ŋ, cɛ bɛl cɛ kɛ tɔ̱ŋ. At least for now. Liɛŋ a gɔaa. When I say the word at least for now, understand the English clearly. At least for now. Okay? Ja̱ŋ känɛ joc. Okay? Kärɛ kɔn joc. But for now, cɛ kɔn joc. You know, cɛ kɔn joc right now. Min banɛ lɛl as a family, banɛ go̱r ɛ ɣöö ɛŋu dee gaat kɔn. Dee kɛ jakä, dee kɛ survive. Ɣän cä bɛ nhial kɛ ɣöö kɔn, we have to buy. Ti cɔl i̱ kut kut buɔyni. Kɛn rɔ mayni. Ko, you know, God is very great. Mi cɛ ŋa̱c ɣöö area mɔ bɛ tekɛ problem la moc jɛ kɛ alternative. Ba kol wä misuse ɛ kɛn inhabitant of that area. Ko mi karɛ use gɔaa bia ŋa̱c ɣöö kä Kuoth yɛ luäk, but kɛ yɛ luäk in another form. Ga wec gua̱a̱r. Täämɛ dhɔran cɛ moc kɛ pi̱w. Moc cɛ moc ni jɛ kɛ pi̱w cɛ tekɛ rɛc ti ŋuan. Rɛc ti tɔ̱ dee nɛ kɔn dee kɛ luɔk kɛn. Ala wo dee nɛ la wä tekɛ kɛ next year. Ko deal with what you are actually in today. Tomorrow will take care of itself. But I'm not telling you ɣöö nɛnɛ ji̱n don't plan for tomorrow. Continue planning for tomorrow. But today, make sure you have the solution of today. Täämɛ nɛ kɔn diaal. Ca juɔc dɔɔr. Ala ɣöö gua̱a̱n tekɛ problem ɛlɔ̱ŋ. Kä duany guɔ̱mɛ gua̱a̱kɛ. Kɔn yier ɛ yier yɛ. Ŋa̱ckɛ gua̱th tin te rɛc thi̱n. They know ɣöö dee rɔ̱diɛn wä luäädi. Min go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn duany puɔ̱nydɛ. Ba kä moc kɛ buɔyni ko̱o̱r ɛ cakɛ kä baŋɛ. Ɛ rɛy ɛ mi jäl kɛ jalɛ. Ma go̱o̱rɛ mi biɛ käp. Kä ɣöö ba käp ɛ la ɣöö go̱o̱rɛ mi biɛ lat. Ɛ number one. Number two. Kä lɔw ti ti la da̱a̱ muaani tha̱a̱ŋdiɛn ti. Lɔw ti ti. Lɔw ti ti ri raar. Kuec kɛ ket tha̱a̱ŋ ket kuec kɛ ket. Ɛ lat. Go̱o̱r ɣöö banɛ kä moc kɛ buɔyni kɛnɛ rɔ mayni. Kɛ ɣöö bikɛ wä rɛy yiër ba rɔɔdiɛn wä mayni. Alɔ at least ga wec gua̱a̱r ba rɔ luäk. Kɛ rɔ mayni tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ buɔyni tɔ̱tɔ̱. Kɛn this period of time. Time is coming. Wuni kɔn ci nɛy nin tɛkɛ nɛy ti wel. Ëë i̱ lat ni mi latdä, ëë i̱ lat ni mi latdä. Kueckɛ tin lat kɛ gööli. Ɣän min bä la̱r yɛ. Rɔ mayni ti ri kɔanɛ rɔ mayni kä kɔanɛ buɔyni. Ɛn täämɛ ca ŋa̱c ɛ ɣöö tëëkɛ organization within our community mi ci rɔ jɛ ɛ ɣöö i̱ laarɛ jɛ ɛ ɣöö kɛ rɔ mayni ti ri ba kɔ. Ɣän ca lat cäŋ ɛ that. That's good. Ni ɛn the leader of this organization cɛ laarä. That's it. Ɣän thilɛ credit mi go̱o̱rä. I don't need any credit kä anybody. Ɣän ɛ ɣän wutdun. Ɣän ka̱n kɔn cop yet. I'm not there yet. And I will be there one of these days. Ɣän mi dee lar yɛ wec gua̱a̱r, I love you so much. Ɛn täämɛ ji̱n mi ti kɛ $2 thöp ni kɛ. Ba kut kut buɔyni ba kɛ wä kɔ, ba rɔ mayni ba kɛ wä kɔ. Bi gaat kɔn bi kɛ wä wä, nyiɛ kɔn, mani kɔn, guani kɔn kiɛ dämani kɔn bi kɛ wä ba rɔɔdiɛn wä jiɛ rɛy. Bikɛ tëk kɛ rɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ mäc ɛmɛ. Kɔn täämɛ ca mäc. Dɔ̱ŋ ba rɔɔdiɛn moc kɛ liay ti ba liay. Which is, I don't know. Ko ca tha̱a̱ŋ tëëni ca kɛ tɔ̱a̱ŋ. Ɣöö kɛ liay mi ca kɛ liay ba kɛ wä thal weni. But God knows. Okay? Gaa wec gua̱a̱r gaarɛ ɛn. What I can tell you, you the intellectuals of the Nuer community. Now, our community is in jungles. Even if you supply them with food in the rainy season, where do they go? Where are they going to? They don't have houses. Their houses have been destroyed by our enemy. Ca dhorkiɛn ca kɛ dek ɛ gua̱n tɛ̈ran. Bikɛ wä wi̱ni. Kɛn gaat kɛnɛ män kɛ di̱t bikɛ wä wi̱ni. Kä ca dho̱r ca kɛ tɔ̱ŋ. Na wianɛ wä wi̱i̱ kiɛɛr la kɔn rɔ la wä ŋeer duɔt kɛ ŋu. Bia te thi̱n. Mi ci ɣɔw cɛ lapɛ ruel. Bia lo̱c dho̱rikun. Täämɛ kɛn mi wä wä ruel. Bikɛ wä wi̱ni. Kɛ dho̱r ŋa wä kä thi̱n ɔ? Ai, ai. Ai, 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 ai. Ɣän la da̱a̱k kua̱ tear up. But cɛ dee tear up ko ɣän la̱cna ŋɛny lo̱ ɣän nyith. Ŋuan ɣöö dee rɔ näk kɛ raan ɛnɛ cäŋ dɔr. Cɛ yu nä cɛ nä kä ca nä ca nä. Täämɛ kɛnɛ ti bi wäni ɣän. Bi wä weni. Ɣän min go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Organization ɛmɛ, ko I know I came live, a dɔ̱ŋ ca wä pick up kɛn, which is good. I'm so happy. Ɛ wä ca pick up. Mi ti kɛ $20. Kɔn this organization. Ɛ ciɛ latdä mi wi̱c wä liŋ. Ɛ wä ɛ organization mi kɔwni kut kut buɔyni. Kɛn rɔ mayni. Nyama. Kä gat gua̱a̱r. Wurɛ päl kɔp idu. Thöm ni jɛ. Bɛ kä wä luäk ko ɛ jɛn the only option now. We don't have any other options. Ko UN cɛ jiɛn kä kɔn. Canɛ thil UN. Ci ɣɔw thil UN. UN cɛ yu, I mean, cɛ bɛl cɛ kɛ lɛ yuɔr piny. Kä kɔn ca kɔn cu expel kä our area. Te kɔn dee duaar ala won te mɛ li̱w ni kɔn inɛ. Yuac kɛ na kɛ buɔth. Ɛn täämɛ kɔn thilɛ kɔn another option. But God la lätdɛ nyin kɛ kɛ la̱tdɛ. Cɛ dhɔran cɛ muc kɛ pi̱w this year. Kä ɣöö cɛ muc kɛ pi̱w bɛ tekɛ rɛc. Kä ɣöö bɛ tekɛ rɛc kɛ ti dee cam. I know ɣöö kɛ rɛc la duɔl kɛ na, but it's okay as long as ti kɛ mi dee cam. Mi cɛ i̱ dul, ma i̱ dul ɛ nyieth du mi wee bɛ wä buɔth wä bɛ wä ram. Moc rɛ rɛy ni. Okay. So, but rɛy la kap kɛ jɛ. Mi thilɛ ji̱ mi kääp jɛ ciɛ dämɛ jɛ di li̱w. Ciɛ dämɛ jɛ. So now kut kut bɔyni kɔanɛ. Ba kä wä ta̱a̱kɛ. Ɣän mëë da̱a̱n la ta̱a̱ kut kut bɔy ŋa̱a̱c ta̱a̱kdɛ. Ɛ mi thia̱thia̱, very simple. Tëëkɛ mi ala wä already ca lɛl ɛ nɛy ti ca ta̱a̱. Dee dee bi yuɔr jɛ yiɛɛ. Ɛ la wä bia rɛɛ ni jɛ kiɛ ma ja thi̱n. But banɛ kɛ bä ta̱a̱ kɔn kɛ ŋäc kɔn ta̱a̱kdɛ. Ɣän ŋa̱c ta̱a̱kdɛ, ɣän cuɔl ca kɔn mɛ ta̱a̱. Mëë danɛ ya jiɛn rɛy lɔ kä yuɔ ben kä mi yual lɛ Nyandiŋ ta̱a̱ kä mi cual lɛ Kuthit. Kä ri nɛn cä rɔ ta̱a̱ buɔy mi lɔk mi kä cɛ lɛk dui̱r la kä ben ni ŋuäk tɛɛrɛ. So go̱r kɔn kut kut buɔyni. Banɛ kɛ kɔk, banɛ rɔ mac ni banɛ kɛ kɔk. Ba rɔ mac ba moc kɛ cuet mi gɔaa bɛ yier bɛ rɛ ni da̱a̱r wen ni kui̱ mi. Bɛ rɛc tin go̱o̱r kɔn kɛ bɛ kɛ käp ɛn da̱a̱r di̱i̱t mɔ. Ba kɛ bi cam cie manda. Gaa jɛn the only hope in den lɛ. Ɛ ɣöö kɔn ɛ luäk ni individual guy thil mi bɛ luäk ni kɔn. Yes, it's good ɛ ɣöö you have to have individual based on the problem in ca lat ji̱. But cun ɣöö ɛ jɛn ɛ bi dhɔran kɛɛliw bi ɛ luäk, no. Okay. Ɛ ɣän ɛ jɛn in go̱o̱rä bä lat jɛ nɔmɔ. Ɛ ɣöö jɛn kɛ kut kut buɔyni ti rɔ kɛnɛ rɔ ma̱a̱cni. Mi tëë kɛnɛ di ca lat jɛ kɛ ɣän ca lat 3 weeks ago. Kä ɣän ca nyɔk repeat today. Continue with that. Ji̱ ram mɔ cuɛ yɔr kä. Yeah, David, yes. Kɛ di hold on. I will call you down. Wait a second. Kuɔr. So, ɛ ɣän kɛn tɔ̱tɔ̱ lanɛ kɛ. Gɛn cɛ yio̱w ti ŋuan go̱r. Rɛw di mɛ di diɛn ɣän min go̱r a di nyɔk mi kuay stressed. Jɛn nɛy tin kɔn din ca kulɛ jakä bia te kä buɔt. Ɛ ɣöö bakɔ yiëë kulɛ jakä yɔw. Wuni cuɔrɛ yɔw cuɔrɛ kɛ la wiaa kuɛni kɛ man. Kɛ ɣöö bakɔ give up. Ma go̱o̱rɛ jɛ wun yɔw bia kä wä kam people in need. Ko̱ni walɛ ɛ jɛn ba i̱ kulɛ ben a word bä. Ko ji̱n ci dee cua go̱o̱ri ni ɣöö ji̱n mi ca i̱ cu wä kam yio̱w bi yio̱w wä kuɛn ni amäni nyin ŋuan ni. Ti ci luäŋ kɛ rom, sorry, kɛ dee wä lɔ ɣä ruacɛ kɛ nhiam. Bi wä kuɛn ni kɛ män ti ci luäŋ kɛ rom. Ma gat gua̱l län mi ci Kuoth luɔt tiek kɛ ciek kɛɛl ma ku te kɛɛl kɛ jɛ ma. Ma ciek kɛɛl luäŋ a jɛ ma. Ciek kɛɛl ni luäŋ a ji̱ walay. You don't need two wife. Kula tɔ̱ yɛn kek gaat ma dee ji̱ dap gaat da̱ŋ wär. Kɛ gaat da̱a̱n di go̱o̱ri tɔ. Gaat tin go̱o̱ri kɛ di. Mɛ ku waŋdu ja̱cdɛ gua̱a̱m riŋɛ thi̱n. Ma mään diaal ma̱a̱n a la jiäk yɛ a deri yɛ wä jɛ tɛ waŋ mi dɔ̱ŋ. But ɛn in wi̱i̱ jiɛ wäär ma wi̱cɛ ɛn kɛɛl ɛma. Wa ga̱rɛ. Ga̱rɛ. Ɛ jɛn la da̱a̱n nhɔak kɛ wa̱i̱ni in la nhɔak ciaŋ kɛ wa̱i̱ni. Ma kä ciekdu mɛ kui̱ ɛ pay. Ŋi̱i̱niɛ juɔ̱n ɛ la lar ɛnɛ. Biɛ lɛt jɛ bɛ adapt. Mi jɛn dee lɔ ji̱ jakä tɛth. Mi go̱o̱ri mään diaal. Gaat i̱ thet naŋ kä nikä. Ɣän cuɔl wälä mɛ. Cä män diaal yɛ wä go̱r. No. One. But I made a mistake. Cä mistake cä mɛ. Ni ɛ täämɛ ruac ɛ lat ɛmɛ. Ɛ dɔ̱ŋ cɛ gua̱a̱th wi̱c jɛ. But ta̱a̱ kɛ puɔ̱ny. Puɔ̱nydä jɛ nɛ ɣän cä kuɛn. Man dhɔɔl kä mi nan duŋ mi nyam mi nuɔ̱ɔ̱r. Gaat na̱a̱r thilɛ nyam mi dee nyɔk kɛ go̱o̱r mäni cäŋ ba na dɛŋ mu. Ɛ dee mɛ tuɔɔk. No, kɛ ɣöö gaat ri kɔn ma kɛ mäni ɛn täämɛ. Ɛ cäŋ mɛ laarɛ jɛ ɣöö bä kuɛn ala ɣöö ɣän ɛ ɣöö la kueth kɛ ɣä gaari kɔ. Yɛn ɛ gui̱. Yɛn gaari kɔ. Tha̱a̱ŋkun ka gui̱. Ɛ wa kä cuɔl kä kuɛn kä ɣän ɛ ɣän balaŋ mɛ dan ɛ rɛy cieŋ. Balaŋ mi la tuɔr very good. Ɛ wa kaar. Ɛŋu tuɔɔk nɔ bä ku kuɛn ɛ nyanuɔrɛ. In any way, ciɛ jɛn in latdä. Yɛn nuɔrɛ tiri. Wä ni guɛy ta̱a̱dɛ. Täämɛ ti la lat kɛ yɛ ti bia guɛy kɛ muaŋ and all this. But gua ala wä bia kɛ just digest them. Ɣän mɛ ruacɛ yɛ mɛ täämɛ, ɣän cuɔl. Ɣän ci ɣän a young boy. Okay. Ɣän wur mi di̱i̱t mi la, ɣän teacher bä kä yɛ. Kä some of you, not all of you. Okay? This is what you have to know. Please. Ŋäcni mi go̱o̱ri. Täämɛ nɛ kɔn ti luanɛ kɛ rɔ ma̱a̱cni kɛnɛ kut buɔyni. Ma tɔɔdɛ ci jiɛ thɔm ni jɛ. Kɔn canɛ tekɛ so many organizations within our community. Bɛ ben ëë inɛmɛ, bɛ ben ëë inɛmɛ. Ca kɔn confused. Now we are actually confused. No. Bi yuat kä ground. Bikɛ yɔ̱ɔ̱dä kä mi lo̱w yɛ ɣöö biɛ naŋ in channel in tekɛ kɔn a wanɛ. Kɛ kɔn canɛ tekɛ so many organization. All this, look. Ga wec gua̱a̱r ga la̱n rɔ thuɔ̱k. Nɛy ti kɔn kua support ni IG tekɛ kɛ organization. Nɛy ti kɔn kua support ni IO mainstream tekɛ kɛ organization. Nɛy ti kɔn kua support ni Kitgwang tekɛ kɛ their organization. When we try to come together, oh, la dee kɔn piny ciekɛ thony tariɛ yak. Thony tariɛ. Ba ku lɛli ɛn tɛmɛ. Mi gual wä lat kɛ jɛ yɛ bia wä ina. Wa. O, a jɛ mɔ yɛ kɛ dit. Cɛ ŋɔak cɛ wi̱i̱. Ɣän luaak. Ɣän tiɛ riɛk. Riɛk dee ɣöö ɣän go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kɔn. Wuni lanɛ min gɔaa kä kɔn. Wec gua̱a̱r. Lanɛ min gɔaa kä kɔn. Okay? Yeah, thank you, thank you. Cɛ tɛk di can. Lanɛ min gɔaa kä kɔn. Okay? Dhɔr yɛ da̱ŋ ca dee thäl. Ciɛ thäl pa kärɔa. Ca dee thäl pa kɛn gar kɔn. Ko te nɛ kɔn thi̱n. Niɛŋ nɛ gak kɛ na. Niɛŋ nɛ gak kɛ gar gua̱a̱r. But dɔ̱ŋ cä ciötdɛ bi lɛ nyɔk nööŋ, but ko ca lat cäŋɛ dan. Cä gak jɛ kä mëë gak lo̱k ni ɣöö wëë kä thäl pa. Ciɛ wur mi dee lo̱k. Ɣän mëë dan ɛ cä wä kɛ 2010. Cuɛ jiɛn wi̱i̱ la̱t kɛ wädär. Yɔ bɛ lor guäär ta̱thi̱n. Bä kɔt run. Yɔ bɛ naŋ yɔ naŋ.